สดีค่ะวันนี้เราพามาชมห้องปล่อยเช่านะคะที่โครงการเดอะริเวร่าวงอมาดค่ะห้องนี้เป็นห้องขนาด35ตารางเมตรค่ะ1ห้องนอน1ห้องน้ำวิวทะเลค่ะห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ราคา 25,000 ต่อเดือนค่ะเดี๋ยวจะพามาชมภายในห้องนะคะว่าให้อะไรบ้างเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ค่ะวิวสวยมาก Welcome to this beautiful 35 square meter apartment at the Riviera Wongamat. The living room features modern furniture and a bright, open space designed for both comfort and style. This compact kitchen comes fully equipped with everything you need, combining functionality with efficient design. Step onto the balcony and enjoy the stunning sea view, a perfect spot for morning coffee or evening relaxation as you take in the panoramic ocean vistas. The cozy bedroom provides a peaceful retreat with comfortable bedding and ample storage, all complemented by natural light and the gentle sounds of the nearby sea. Residents enjoy excellent amenities including an infinity pool, fitness center, 24-hour security, and easy beach access. At 25,000 baht monthly, this fully furnished apartment offers luxury living in a prime Pattaya location.